Hola gente, yo soy Joaquín Nicolás Vargas Mesa y les traigo un video de cómo hacer slime. Este es mi primer video, espero que la apoyen mucho. Por lo menos quiero llegar a 200 likes. Tiene like. Y viene Gustavo, viene acompañándome. Y los materiales son un bolt o un vasito, no sé qué cosa. Y algo para remover. Pegamento transparente y colorante o pintura opcional. Lo primero que vamos a hacer es poner pegamento en el bot, la cantidad que ustedes quieran. Ya que hemos echado el pegamento, no sé si se ve porque es transparente, vamos a poner pintura colorante. Abrimos y con la cucharita misma vamos a agarrar de la tapita. ¿No puedes vaciarlo? Miren, está tomando color, no sé si lo vean. Es que es mi primera vez, primer video. Él está nervioso, ¿sabían? Pero yo no. Hace ratos quise grabar video, pero lo corté porque este se escapó. Ya, que ese color nomás ya. Lo tapamos. Después vamos moviendo hasta que quieran, lo que ustedes consigan, el color que quieran. Después vamos a ir a la cocina, digo al baño. No, ya no traigas. Vamos a ir al baño y le vamos a poner, un momento por favor. Ay, ya puedo estar hablando. Vamos a poner jabón líquido. Cualquier jabón líquido que ustedes tienen. Ay, no tanto porque si no va a salir muy feo. Y regresamos. Ya que regresamos, llevamos esto a un lado. Muy nervioso, él tiene un tic especial. Ay, y después movemos. No. Ya pues. Ya mira, así les va a ir quedando un poco. Ya, cuando vean que ya es hora de tocarlo, lo tocan. Por ejemplo, de mí ya está hecho. Ya mira, al primerito no se va a hacer muy bien, no te va a gustar la consistencia. Lo vas amasando. Se te van a ensuciar un poco las manos. Las manos de jabón, no sé qué. Tienes que exprimir todo el jabón. Basta. Todo el jabón lo exprimimos. Y después les va a quedar así. Miren, se estira muy bien. Solo que les recomiendo guardar en una bolsita. Muy rápido. Porque se seca muy rápido. Un minuto puedes estar jugando con él. Pero después se seca muy rápido. Miren esto. Miren, carajo, chavales. Muy bien, hasta el próximo video. Traeré otros videos. Está mal, idiota. Carajo, cállate. Ya, después traeremos otros videos. Del video que me pidan. Haz de esto, pero les digo que no tengo mucha plata para hacer videos. Ya. Y es lo último.
espero que les haya gustado. Y a la próxima. Chao, chao. Nada, mentira. Ya hasta la próxima. Nada, ya. No olviden darle like, suscribirse, darle a la campanita. ¿Lo ven? Y Pero yo me suscribo. ¡ay! Perdón. Díganme si quieren que suba videos de Clash Royale. Yo antes tenía una cuenta que estaba en Arena Montapuerco, pero se me borró, ya estoy en Arena 8. Y este cuate que ya juega un año, ya recién es en Arena 6. Denle consejos a este cuate. No sé de qué, basta que no. Mierda. Ya se está haciendo mejor el slime. Todo lo mejor. ¿No se antojan un poco de esta preciosura? Ya. Y no olviden darle like, ya saben, suscribirse, ya lo que dije. Ya lo digo eso. Bueno, yo soy Joaquín Nicolás Vargas Mesa y él es Gustavo Ramos López. Oye, dime la verdad. Ya, él es Gustavo. Él que diga su nombre. Gustavo Contreras Valderrama. Y él pronto se va a crear su canal. Pronto se llamará, ¿cómo se llama tu canal? Gustavo, dice. Gustavo, el yo Gustavo. Y hasta la próxima. Chao, chao.